Делан Элчано аьлла-кх, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Сахьихь Муслим чохь деанчу хьадисехь: «بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ». ХӀара ислам дин тамашийна доладелла а ду шуна, тамашийна юхадерзар долуш ду шуна хӀара, ша доладаларе терра. ХӀара ислам дин охӀла кӀеззиг хиларца, хӀара ислам дин гӀуллакх деш берш, хӀара ислам дин гӀо деш берш кӀеззиг хиларца, тамашийна доладелла а ду шуна, иштта тамашийна юхадерзар долуш ду шуна, аьлла-кх пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. «فطوبى للغرباء», аьлла-кх цо, ма декъалалла ю-кх, хаза хила йолу ялсамани ю-кх гӀурабаашна, ислам дин гӀуллакх деш болчарна, хӀара ислам дин гӀо деш болчарна, диканиг де олуш болчарна, вониг ма де олуш болчарна. Кхечу риваятехь деана-кх, АллахӀан Элчане элира: «يا رسول الله، من الغرباء؟» ХӀай АллахӀан Элча, муьлш бу те и гӀурабааш аьлла. Пайхамара элира тӀаккха, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «الذين يصلحون إذا فسد الناس». Уьш бу уьш, наха бохамаш бечу хенахь, наха хӀара ислам дин гӀуллакх дар дӀатесачу хенахь, наха хӀара ислам дин дицдина лелачу хан чохь хӀара ислам дин гӀуллакх деш, хӀара ислам динан гӀо деш берш бу уьш аьлла. Иштта ма аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: «هم الذين يصلحون ما أفسد الناس من سنتي». Уьш бу уьш, наха шен дӀатесна хилла долу суннат, шен дицдина хилла долу суннат дендеш, и суннат нахана юкъахь даржош, хӀара ислам дин гӀуллакх деш берш бу-кх уьш аьлла-кх вай пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна.